Aireachas an Anáil. Sa chleachta seo, ní gá an Anáil a athrú in éon bhealach. Níl a déanamh ach d'óir de dhíriú an rithim Anála. Níl éon rud eile le déanamh. Inis suite go compordach I de chathaoir nó an talamh. Leis an drimdíreach, na cosa an urlár, agus na láimhe na glúine. Dinnéireacht na súla a dhúna má tá tú compordach le seo. Inis tuairfí neara an chuid den chorp atá déanna teagháil leis an gcathaoir, agus an chuid den chorp atá déanna teagháil leis an urlár. Tuairfí neara céirtá le haireachtáil nó cadtá le mothú sna gúlaí, sa drim, sna láimhe agus sna cosa. Tuairfí deara inis, cén chuoin airionn sé, nó conas mar a bhóithíonn sé le bheith ag anáilú isteach, is ag anáilú amach an gcaoi seo. Níl slí ceart nó mícheart le anáilú. Is cuma má tá tú ag anáilú go tapaí nó go mall, domhan nó éadomhan. Ag díriú go géir inis an anáil isteach. An dtugann tú faoi neara cén uair go díreach a chosíonn an anáil isteach. Lean an anáil isteach ar fad ó thús go deireadh. Go dtí an áit go dtosíonn tú an anáil amach. Má tá sé deacair ort de intinne chunáil dírithe an anáil isteach, is féidir an focail isteach a rá go ciúin leat féin gach uair go dairngíonn tú anáil isteach. Tuairfí neara cá bhóithíonn tú nó cá nairíonn tú an anáil isteach sa chorp. B'éidir sa trón, sa chlíomhrach nó sa bholog. Inis tuairfí neara cén uair go díreach a chosíonn an anáil amach. Agus ag leanúint an anáil amach ar fad ó thús go deireadh, go dtí go dtosíonn tú an anáil isteach. Má tá sé deacair ort de intinne chunáil dírithe an anáil amach, aber an focail amach leat féin go ciúin gach uair go scaoileann tú leis an anáil. Tuairfí neara cá bhóithíonn tú nó cá nairíonn tú an anáil amach sa chorp. Timpeall ar an trón, an chlíomhrach nó an bholog.
Ag leanúnta níos an anáil isteach ar fad agus an anáil amach ar fad. Ag leanúnt gach chuid den anáil go cormach. Ríist is féidir an focail isteach a rá leat féin go ciún gach uair go daring tú anáil isteach. Agus is féidir an focail amach a rá go ciún leat féin gach uair gur scaoilann tú leis an anáil. Ag tuairt faoi neara an áit go ddíreach a bhóthaíonn tú nó go nairíonn tú an anáil sa chorp. An trón, an clíomhrach nó an bullock. Tuair faoi neara anois an bailach go bhfuil tú ag anáilú. Ag leanúnt an anáil ó thús go deireadh. Ag leanúnt an anáil isteach agus ag leanúnt an anáil amach. Agus an cleachta seo ag tacha an críocha. Tuair faoi neara cén chuí an airionn tú nó conas mar a bhóthaíonn tú anois. Tuair faoi neara an chuid den chorp atá déanamh teagháil leis an urlár, agus an chuid den chorp atá déanamh teagháil leis an gcathaoir. Agus ar deireadh tuair faoi neara an corp ar fad suite go compordach. Agus nuair atá tú ré, is féidir na súile a oscailt go mbeall.